Ki ōu whakaaro, kāore he pānga o te tōrangapū ki a koe? Whakaarotia anō. 20 years ago, I remember my father saying, we'll never have to do this again, son. Wāhanga tuatahi. He aha me aro atu ai te rangatahi ki te pōti ohotata? Mā tēnei pōti ohotata ngā mea katoa e whakatau. Utu rēti mai, kaupapa here āhuarangi mai. Ka mutu, mehemea e pakeke iho ana koe i te 30 tau, ka roa kē ake te pānga o ēnei taumahatanga ki a koe. Nā reira, he aha koe e noho puku ai? Wāhanga tuarua. Ētahi whakaaro e rima e mārama ake ai koe ki te pōti ohotata. Kia wetewete tātou. Nama tahi. Ka tū tētahi pōti ohotata i te hekenga o tētahi mema pāremata i tana tūranga. Nā konā e wātea nei te tūru mō Tāmaki Makaurau ki tētahi atu. Ka rua, he nui tēnei rohe atu i te tāone ki ngā takutai, ka mutu, he tūru Māori tēnei. Ka toru, ngā raru nui o te wā. Ngā utu o ia rā. Te reo Māori i ngā kura. Te piki tereina utu kore. Ka mutu, mā ngā hua o tēnei pōti e tohu te ia o ngā tau e rua e haere ake nei. Wāhanga tuatoru. Ngā tūkanga e toru ki te pōti. Nama tahi. Me mātua rēhita koe ki te rārangi Māori. Tirohia vote.nz e rima meneti noiho. Nama rua. Rangahaua ngā kaitono, ngā tohe, koriata, te aha noa atu. E mōhio ai koe ki te tangata e tautoko nei koe. Nama toru, haere ā tinana ki te pōti. Wāhanga tuawhā, Tokorua ngā kaitono e pakanga ana kia piki ki te mema pāremata mō Tāmaki Makaurau. Ko Peeni Hēnare nō te Pāti Reipa rāua ko Ōrini Kaipara nō te Pāti Māori. Tūtaki mai ki ngā kaitono. Hey, you're using prime whenua that grows kai to build houses, and that's a challenge. But really it comes down to whakapono, te whakapono ki taku ao Māori. Hei whakakapi, ka tūwhera ngā pōti hei te tuaono o Hepetema. Tuhia ki te rae e hoa mā.